Long live. BJP no party no yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT. Long live. Hambai, chwng tini Jugendra Para, Purbo Manikya Dewan, omo chini Chakma bosongni lukurok chini IPFT bana romkha, borok tini BJP tei Tipra Motha yakarwi 21 poribarni 62 voter borok tini Pranab no hamjagwi tini IPFT o tini borok bana romkha, belai no khakchang kha chwng tini bai bote hai khe chwng jaga jaga no nai tongo, tini jaga, tini ni dino chwng charta jaga o tini joining program nai tongo. Ang belai no hambai rwnai chini Pranab no, twmani hinkhe bini omono bono chwrai kaham, bini twiphang kaham, bini naikolmani kahamni twiwi tini o jaga o joto Tiprasa hindi, Muslim hindi, Wansa bosong hindi, joto jatino bono sohojogita khaikha. Ang hambai rwphinai chini IPFT ni leaders rokno, borok tini thuya chaya khlai onek kosto. Tini borok omtwi hai khe jaga jaga o borok thang tongo, prai 10 group, 11 group khe samung khlai tongo. Ang hambai rwphinai tini oro chini takhuk chini Chakma leaders rokno, tei ang kaisa kaisa khe to ang mung sanani thangliya, hai phano borokni naharmung borok kwplai khlainani bagwi chini Pranab Tripura no je khe phano IPFT ni candidate manmani twiwi borok Notun Bazar Malbasani MDC swnamnani hinwi borok kok rikha. Haini bagwi আমি সবাইকে অনুরোধ করব, আমাদের চাকমা ভাই, মুসলিম ভাই, বাঙালি ভাইদেরকে এই প্রথমবার আইপিএফটি পার্টির যে প্রণব ত্রিপুরাকে সহযোগিতা আপনারা করুন। আমরা আপনাদের পিছনেও আছি, সামনেও আছি, আগেও আছি, এখনো থাকবো। তো আমি রিকোয়েস্ট করব, এইবার আপনারা এই নতুন বাজার মালবাসার ক্যান্ডিডেট শ্রী প্রণব ত্রিপুরাকে আপনাদের দাও চিহ্নতে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করার জন্য আমি আহ্বান আর আপনাদের কাছে রিকোয়েস্ট করছি। এতটুকু। আজকে আমরা বিভিন্ন পার্টি ছেড়ে আইপিএফটি জয়েন করছি। কয় পরিবার নিয়ে আপনারা আইপিএফটি যোগদান দিছে? 21 পরিবার, 62 ভোটার।